Bismillah. Tamacahut n Lunǧa Taryel. Amacahu. Yella zik-nni yiwen n sselṭan ur yesɛi ara dderya. Kul ass ideɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi: "A Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d win ara yi-iweṛten, aql-iyi-d ttedduɣ ɣer tewser, ur sɛiɣ ara dderya." Kul ass ideɛɛu. Armi d yiwwas, yedda-yas-d Ṛebbi deg lebɣi, tesɛa-d tmeṭṭut-is aqcic. Ihi yuɣal yettagad ɣef mmi-s-nni, ur d-itteffeɣ deg lberǧ, ur t-id-yessufuɣ ara akk, daxel lberǧ kan i ileɛɛeb, i ileḥḥu. Ur isett aɣrum yesɛan iclem d ammas kan i s-yettak, ur isett aksum yesɛan iɣes. Asmi meqqer, yiwwas ad ten-id-ffɣen imawlan-is, ǧǧan-as-t-id i taklit. Tɛedda taklit-nni, tessers-as-d aɣrum yesɛan iclem, terna-yas-d aksum yesɛan iɣes. Dɣa aqcic-nni yetwhem: "Acu-t akka lqut-agi n wass-a?" Tenna-yas: "Ečč kan ad twaliḍ acḥal ẓid, ečč." Akken d imi yečča, yetwhem: "Acu-t akken yiɣes, acu-t yiɣes-nni n weksum?" Tenna-yas: "Ḍeqqer-it kan ar ṭṭaq-nni ad twaliḍ." Akken d imi iḍeqqer iɣes-nni, dɣa yerẓ-d jjaj n ṭṭaq. D ass amezwaru deg ddunit-is deg wayeg iwala abrid. Iwala akk lɛibad akk ara leḥḥun, iwala akk iɛudiw. Yetwhem. Asmi d-uɣalen imawlan-is, yenna-yas: "A baba, ad yi-d-tawiḍ aɛudiw." Yewwi-yas-d baba-s aɛudiw. Akken kan i yerkeb aɛudiw-nni, yebda yeskussuḍ. Iɛedda yewwi-yas-d aɛudiw nniḍen. Diɣen akken kan i t-yerkeb, aɛudiw-nni, ula d winna yeskussuḍ. Iruḥ umɣar, iruḥ, astaɣfir Llah, sselṭan ar umɣar azemni. Yenna-yas: "A baba amɣar azemni, ḍebber fell-i, amek, anda ad d-afeɣ aɛudiw i s-ilaqen i mmi-agi?" Yenna-yas umɣar-nni azemni, yenna-yas: "Ilaq-ak ad s-d-tḥebbleḍ aɛudiw i d-ilulen ass-nni fag i d-ilul." Nudan-t-id uɛudiw-nni armi d imi t-id-ufan. Winna yezga-yas-d. Iɛedda imir-nni irkeb-it mmi-s-nni n sselṭan, yeffeɣ-d ara ileḥḥu akk deg iberdan akk d taddart akk ara yettzuxxu, armi d imi yewweḍ ar tala i wakken ad d-isew uɛudiw-is. Akk tidak yellan akk d tagemt akk dinna, uɣalent akk ar rrif. Ala yiwet n temɣart. Asmi yewweḍ ar ubaṣan-nni i wakken ad d-isew uɛudiw-is, idegger-d akka tamɣart-nni. Tinna teččačč-d fell-as, tenna-yas: "Acu ɛni tḥesbeḍ iman-ik?" Tenna-yas: "Ɛa tiɣaleḍ tuɣeḍ Lunǧa Taryel." Netta Lunǧa Taryel-agi, d tin akk i d tamelḥant akk deg ddunit, ulac win i tt-yifen deg ṣṣifa. Ihi, yuɣal-d s axxam, yerra iman-is yuḍen. Wwin-as-d ṭṭbib, mačči d ddwa n ṭṭbib. Yenna-yas: "A baba," yenna-yas, "ma tebɣiḍ ad ḥluɣ," yenna-yas, "ilaq ad yi-d-tawiḍ tamɣart-nni i d-iɛeggḍen fell-i deg tala, ad yi-d-tesseww taḥrirt." Wwin-as-d tamɣart-nni, tebda ara as-d-tesseḥluluy taḥrirt. Netta yuɣ lḥal ijmeɛ-d tibururin n taɣaṭ. Iḍeqqer-as-tt ar daxel n teḥrirt-nni. Yenna-yas: "Ɣur-m kan a yemma tamɣart, acu akka uberkan-nni i m-yeɣlin ar daxel n teḥrirt-nni?" Tenna-yas: "A mmi, nekkini d tamɣart ur ttwaliɣ ara." Tenna-yas: "Iyya, mel-iyi-d anda akka yella uberkan-agi akka i d-twalaḍ." Yenna-yas: "Awi-d aḍad-im, ad m-t-id-mleɣ." Yeṭṭef-as kan aḍad-is kan, yebbeẓ-as-t ar daxel n teḥrirt-nni yerɣan. Yenna-yas: "Ur m-d-ssuffuɣeɣ ara aḍad-im syagi alamma temliḍ-iyi-d ansa i ilaq ad ɛeddiɣ i wakken ad ruḥeɣ s axxam-agi, s axxam n Lunǧa Taryel." Ihi nniqal tebda tesmiɛriq, teqqel temla-yas-d ansi i ilaq ad iɛeddi. Azekka-nni kan, yewwi daxel uqelmun-is tiwiztin, iruḥ. Ileḥḥu yesteqsay. Kra n win ara s-d-yemlen ansi ara iɛeddi, ad s-yefk tiwiztin. Asmi d-yufa imir-nni Lunǧa Taryel, tɛedda, teskcem-it s axxam, teffer-it s ddwa lǧefna. Asmi d-tewweḍ Tteryel, netta axxam-agi n Lunǧa ur yesɛi ara tawwurt. Ccɣel yella deg leɛli, alamma tebra-d Lunǧa i tmezratin-is ara tali Tteryel-nni. Dɣa tessawel-as: "A Lunǧ, bru-d i tmezratin-im." Tɛedda imir-nni Lunǧa tebra-yas-d i ucebbub-is, ɣef ucebbub-nni-ines i tuli Tteryel ar wexxam. Akken kan tekcem, tenna-yas: Tenna-yas: "Ara tettfuḥu rriḥa tawerdalit." Tenna-yas: "Ala a yemma." Tenna-yas: "D aɛeẓẓug i d-ikecmen, ččiɣ-t." Tenna-yas: "Awah." Tenna-yas: "Awi-yi-d kan tura ciṭ lḥenni." Tɛedda Tteryel-nni tesseḥluli-d lḥenni. Tessawel akk i yigerwajen-is: "Vite, vite, ay igerwajen-iw, ad teqqnem lḥenni." Bdan igerwajen-nni la d-ttazzalen. Win imi teqqen lḥenni ad yuɣal ar wemkan-is. Kan ad twaliḍ tiḍebsiyin leḥḥunt-d, tiɣenǧawin, lkisan. Ala lǧefna-nni tebda teṭṭerḍiq deg wemkan-is, axaṭer yeṭṭef-itt weqcic-nni, ur tezmir ara ad tḥerrek. Dɣa tenna-yas Lunǧa: "A yemma, lǧefna-ina d tamɣart." Tenna-yas teɛya, tenna-yas: "Awi-d ad s-qqneɣ kan ciṭuḥ dihin deg wemkan-is." Armi d imi s-teqqen Lunǧa lḥenni i lǧefna-nni, i teḥbes. Akken d imi deg yiḍ ččant imensi, tenna-yas: "A yemma, mel-iyi amek i iga yiḍes-im." Tenna-yas: "Acuɣer?" Tenna-yas: "Bɣiɣ kan ad ẓreɣ a yemma amek i iga yiḍes-im." Tenna-yas: "Ihi," tenna-yas, "mi ara tesleḍ i kra i d-yexleq Rebbi d lmal deg ddunit, yettɛeggiḍ daxel uɛebbuḍ-iw, ḥṣu yemma-m xas ɛebbi-tt." Tenna-yas: "Ad tesleḍ i iyuzaḍ ttadanen, i yiɣyal sreɛruɛen, i yimcac smiɛuyen, i yiqjan sseglafen, ad tesleḍ i wakraren sbeɛbuɛen, i yizgaren srugmuten, lɛibad akk ččiɣ akk ttɛeggiḍen." Tenna-yas imir-nni yemma-m: "Xas ɛebbi-tt." Tɛedda tɛuss-itt Lunǧa, akken d imi akk sen-teslek daxel akk uɛebbuḍ-is akk i wigi. Tessusef tlata tsusaf. Yiwet nnig uqerruy-is, tayeḍ ar lkanun, tayeḍ ɣef umnar n tewwurt. Tessufeɣ-d aqcic-nni, rewlen-d. Akken kan i d-ffɣen, yebda umehraz rrif lkanun ara yetteddez. Ṭerḍeq, ṭerḍeq deg umehraz. Ma d Lunǧa yewwi-tt wergaz. Ṭerḍeq, ṭerḍeq deg umehraz. Ma d Lunǧa yewwi-tt wergaz. Dɣa tuki-d tteryel-nni teɛǧuǧǧi-d. Tessawel: "Wa Lunǧ!" Dɣa terra-yas-d tsusaft-nni yellan nnig uqerruy-is. Tenna-yas: "Ṭṭes a yemma," tenna-yas, "aql-iyi-d kan dagi zdat-m." Dɣa tuɣal tteryel-nni ɣer yiḍes. Nutni kemmlen ttazzalen, neɣ ma ulac ad ten-teqḍeɛ tteryel, ad ten-tečč. Akken kan tuɣal ɣer yiḍes, diɣ amehraz-nni yebda ara yeṭṭerḍiq. Ṭerḍeq, ṭerḍeq deg umehraz. Ma d Lunǧa yewwi-tt wergaz. Diɣ yessaki-d tteryel-nni, diɣ tessawel: "Wa Lunǧ, anda akka telliḍ?" Tenna-yas: "A yemma, yenɣa-yi usemmiḍ, qqimeɣ-d rrif lkanun ara sseḥmuyeɣ." I d-tenṭeq tsusaft-nni yellan rrif lkanun. Xaṭer win amezwaru, d tasusaft-nni yellan nnig uqerru-s i s-yennan: "Aql-iyi dagi zdat-m." Dɣa diɣ tuɣal tteryel-nni ɣer yiḍes. Diɣ ciṭ akkagi, diɣ amehraz-nni yuɣal daɣen ara yesṭerḍiq. Diɣ tessawel-as: "A Lunǧ, anda akka telliḍ?" Tenṭeq-d tsusaft-nni yellan ar umnar. Tenna-yas: "A yemma," tenna-yas, "d aman n tasa kan, ad ffɣeɣ ad greɣ aman n tasa," tenna-yas, "tura ad d-uɣaleɣ." Diɣ temsusam ddeɛwa, tuɣal ar yiḍes tteryel-nni. Amehraz-nni diɣen yuɣal ara yesṭerḍiq, ṭerḍeq, ṭerḍeq deg umehraz. Ma d Lunǧa yewwi-tt wergaz. Diɣ atta tuki-d tteryel-nni, tessawal-as i Lunǧa, ur s-d-tettarra ara awal. Dɣa teffeɣ-d diɣ ara tettazzal, ad tettnadi fell-asen. Yuɣ lḥal, Lunǧa akked weqcic-nni wwḍen ar yiwen umadaɣ. Amadaɣ yeččur d isennanen. Ur zmiren ara akk ad ɛeddin. Dɣa tɛenna-t Lunǧa, tenna-yas: "Ay amadaɣ n wudi d tamemt." Tenna-yas: "Eǧǧ-aɣ abrid nɛeddi, ma d tteryel ad ɣ-tečč." Amadaɣ-nni yuɣal ar rrif, yeǧǧa-ten ɛeddan. Asmi d-tewweḍ tteryel, diɣ tewweḍ-d ar umadaɣ-nni, tebɣa ad tɛeddi. Teɛreḍ ad tezger, ntan-as-d isennanen. Dɣa txemmes akkagi, tɛeggeḍ ɣef umadaɣ-nni, tenna-yas: "Ay amadaɣ n yiẓẓan d ibeẓdan, eǧǧ-iyi abrid ad ɛeddiɣ, Lunǧa yelli teǧǧa-yi." Amadaɣ-nni di lbidal ad as-iwexxer, yebda ara yettimɣur, tteffɣen-t-id akk isennanen. Akken i k-id-tuli fell-as tezger-it, tejreḥ-d irkelli kan, ntan-as akk isennanen, meɛna ur tt-id-tewqiɛ ara, meɛna tteryel taseṭṭaft. Widak wwḍen ar wasif. Asif yeḥmel, ur zmiren ara akk ad ɛeddin. Dɣa tenna-yas Lunǧa: "Ay asif n wudi d tamemt, eǧǧ-aɣ abrid ad nɛeddi, yemma d tteryel ad ɣ-tečč." Dɣa asif-nni yuɣal ad s-tiniḍ d targa. Ɛeddan. Asmi tewweḍ tteryel-nni, teɛreḍ ad tezger, ur tezmir ara, axaṭer yeḥmel wasif. Dɣa tenna-yas: "Ay asif n yiẓẓan d ibeẓdan, eǧǧ-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Lunǧa yelli teǧǧa-yi." Akken d imi i s-yesla wasif-nni d Teryel-nni tenna-yas akken kit, yerfa kan, dɣa bdant lemwaji ara tili tessineḍ d lebḥer i yesxerxur. Tesɛa taqjunt dinna, tenna-yas: "Ḥleb, ḥleb a taqjunt." Tebda teqjunt-nni meskint ara tettess deg waman n wasif-nni, tiɣil ad tfak asif. Tettess, tettess, armi tfelleq tɛeṭṭaṭ-is. Akken d imi twala iman-is ur tezmir ara ad tezger i wasif-nni, tessawel-as: "A Lunǧ!" Tenna-yas: "Txedɛeḍ-iyi, ad kem-ixdeɛ Ṛebbi." Tenna-yas: "Ruḥ." Tenna-yas: "Ad tafeḍ sin iyuzaḍ ttnaɣen, ɣur-wawt anda i ten-tferrum." Tenna-yas: "Ad ternuḍ akkin ciṭuḥ, ad tafeḍ sin igudar ttnaɣen, ɣur-wat anda i ten-tferrum." Ihi kemmlen, nettat Tteryel-nni tuɣal-d ar wexxam-is, nutni kemmlen abrid, wwḍen ar iyuzaḍ-nni. Aqcic-nni yebɣa ad ten-yefru. Tenna-yas: "Acu d-tenna yemma?" Yuɣ-as awal. Ǧǧan-ten, ma d asmi wwḍen ar igudar-nni, yant yiwen deg igudar-nni d bu wanciw uqerruy. Widak, yenna-yas: "Nekkini ad ten-fruɣ wigi." Yenna-yas: "Tewqeɛ-iyi-d lmeɛna deg yemma-m." Akken d imi ɛeddaɣ ad ten-yefru, bu wanciwen uqerruy yerra-t kan s ddaw iferr-is, yesrafeg. Dɣa yessawel-as-d i Lunǧa, yenna-yas: "Ruḥ," yenna-yas, "ad tafeḍ taklit n wexxam-nneɣ," yenna-yas, "ad tt-tafeḍ tkess," yenna-yas, "kkes-as taglimt-is, els-itt," yenna-yas, "awi lmal-nni s axxam." Ad tɛedda tufa imir-nni taklit-nni, tekkes-as taglimt-is, tels-itt, tuɣal d nettat i d taklit. Truḥ tessenher lmal-nni asmi tewweḍ ar wexxam n sselṭan. Ur teẓri ara anda ara tessers ayeddid. Tenna-yas: "Win nḥeṭṭ lgerba ya lalla?" Dɣa twehmen akk widak n dinna. "Acu-tt akka taklit n wass-agi? Ur teẓriḍ anda ara tesserseḍ ayeddid?" Akken d imi tessers ayeddid-nni, tewwi tenher lmal-nni ɣer lkuri i wakken ad t-teqqen. Asmi tewweḍ ɣer lkuri, ur tessin ara ad teqqen lmal. Wa teqqen-it deg umeẓẓuɣ, wa teqqen-it deg uḍar, wa teqqen-it deg ujeḥniḍ. Mkul wa lḥaṣun anda i teqqen. Ay a ssix, i wacu-tt taklit n wass-a? Rfan fell-as, ɛeddan ass-nni, ula d imensi meskint ur s-t-fkin ara ad tečč. Fkan-as taxxamt taneggarut ur kulli kit ar ssqef, ur tesɛi usu, ur tesɛi taduli, ula d asummet d ini. Inyan d idɣaɣen, srusuyen-ten akkagi ɣer lkanun zik i wakken akit ad ssewwen. Akken d imi deg yiḍ, atah ibedd-d igider-nni sufella n ssqef lberj-nni, yessawal-as-d, yeqqar-as: "D acu d usu-inem a Lunǧa?" Tinna ɣas-d: "Ar usu-inu d lqaɛa." "D acu d asumt-im a Lunǧa?" As-tini: "Asumt-inu d ini." "Acu taduli-inem a Lunǧa?" Tinna ɣas as-tini: "Taduli-inu d igenni." Ruḥ, txedɛeḍ-iyi, ad k-ixdeɛ Ṛebbi. Imir-nni netta ad yettru, nettat ad tettru. Kan akken i deg yiḍ ar deg yiḍ ad d-yers ṭṭar-nni. Ifaq-as ccix lǧameɛ. Iɛedda yessawel-as-d i sselṭan, yenna-as: "Yakan a sidi sselṭan, ad twaliḍ," yenna-as, "deg yiḍ ar deg yiḍ, yettrusu-d ṭṭar deg tqacuct n lberj-nni-inek, s iwumi i ihedder." Ɛussen-t, slan-as. Iruḥ imir-nni sselṭan ɣer umɣar azemni, yenna-as: "Ḍebber fell-i." Yenna-as umɣar-nni azemni, yenna-as: "Awi-d, zlu tafunast tamezgult werǧil n ur-iw." Yenna-as: "Sers-itt i yigudar." Yenna-as: "Win ara d-iṣubben ẓẓeɛ-it, alamma iṣubb-d bu wanciwen n uqerru." Yenna-as: "Win eǧǧ-it ad yečč alamma yerwa." Yenna-as imir-nni: "Awet-d iɛewzen, kkat wwet-tt gar yiferrawen, ad d-yeɣli lxelq-agi akka yellan s ddaw yiferr-is." Xedmen am akken i sen-d-yenna sselṭan-nni. Ata yeɣli-d. Wwin-t-id, cucfen-as, yuɣal meskin ala aglim yezdin iɣes. Acḥal ur yečči lqut. Akken d imi yuɣal isem-is, ala udi d tamemt i s-ttaken. Asmi yeḥla, ini-as: "A baba," ini-as, "nekkini ad jewǧeɣ, yernu d taklit ara aɣeɣ." Ini-as: "Wah, a mmi, ay yellan akk d teḥdayin, amek ara taɣeḍ taklit?" Ini-as: "D taklit-nneɣ ara aɣeɣ." Yedda-yas baba-s deg lebɣi. Amek i s-yenna imir-nni i Lunǧa? Yenna-yas: "Kkes taglimt-nni-inem." Yenna-yas: "Sneɛmal yesnesram-d uɛejmi, ruḥ tebɛ-it deg tlemmast n taddart." Akken d imi i texdem ayen akkagi i as-d-yenna, tɛedda tekkes akk taglimt-nni, tuɣal-d am wakken akk i tella akk d tacebḥant, akk d tamelḥant, ur kulli-k-id. Acebbub-is as-tiniḍ d leḥrir. Tebda tesneɛmal yesnesra-s-d uɛejmi, aɛejmi-nni yettazzal, nettat tettabaɛ-it s deffir. Kra n win i tt-iwalan, wa yejreḥ, wa yerɣa, wa yessemmer afus-is. Lḥaṣun, ula i d-nini. Asmi d-tedda imir-nni d tislit, ihi, sselṭan-agi yeqqel yerna-d aqcic nniḍen, amecṭuḥ. Yenna-yas: "Nekkini a baba," yenna-yas, "nekkini d taqjunt-nneɣ ara aɣeɣ." Yenna-yas: "Amek taklit tuɣal akka ihenna?" Yenna-yas: "Ula d taqjunt-nneɣ." Ihi, mbeɛd as-yeqqar i teqjunt-nni: "A senṣel taglimt-im, a welti ydiɛ." Taqjunt-nni tebda ara tesseglaf. Haw, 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 haw! Win ara s-yeqqar: "Senṣel taglimt-im, a welti ydiɛ." Terfa kan teqjunt-nni fell-as, dɣa tečča-t. Tesfel-d akk aɛebbuḍ-is. Akken d imi d azekka-nni truḥ-d taklit. Tufa-d meskin, tekfel-d akk taɛeṭṭiṭ-is, dɣa tessawel-as: "A lalla, sidi d aɣras." Lalla teskender fell-as. Tamacahut-iw tefra. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n lejwad.